So hey guys, welcome back to my YouTube channel. Joto no phai kami phai ani YouTube channel tini tre pla ha. So friends, tini yo tre keha apps tui phai ha nani bai panda wo loan application. Nrao jodi se loan, jodi se online lani mchu khe application ni through ang bo video paithomo jora nai tong di, nang bo video, ang bo video full process sai khnari nai. Abo apps ni mung tma, hing khe abo apps wo bekhe registration khe nai, hing khe registration khe pai khe tma tma nang nai documents, hing khe abo ni payment pore khe chung brekhe loan lamai, hing khe loan bsa rao mai nai. Ang bo video sai khnari nai, nang video no paithomo jora nai tong di, hing khe channel no subscribe khe ya khong khe channel no pho subscribe khe tin di, bo ni tre buskang video mai song panda. Phai di hing khe chung video no skang nai lai lai gra na. So friends, nrao jodi se loan lani mchu khe poila wo nang application download ma khe nai, hing khe abo application khe bro mai nai hing khe aini video description no keha link rimo tong ou, aro thanng ye nang download khe lamai ou. Bodei khe keha description no bo title wo click khe di, title wo click khe hing khe description no ang bodei khe download link ri rimo tong ou. Nang abo link dei apps no download khe mai ou. Are khe bo nang directly Play Store wo thanng ye pho download khe mai ou. Apps ni mung khe True Balance. So friends, bo True Balance, nang bo True Balance app ma sikna friends. True Balance apps khe keha recharge portal application. Recharge khe mai ou nang bo apps bai, nang bo apps bai recharge khe ye extra income khe ni mchu khe income pho khe mai ou. Hing khe ro wo 4% commission ri ou every recharge wo, TV recharge khe mai ou, electric bill payment khe mai ou, train ticket tai mai ou, DTH recharge khe mai ou, hing khe mobile phone, Jio, Airtel, joto no ro wo recharge khe mai ou, recharge khe hing khe nung ro extra income pho khe mai ou. So friends, ang abo recharge khe ye income brekhe khe nai, ang bo next video sa nai. Hing khe poila to chung loan ni kau salaimo ba loan no chung salai nai. So friends, poila wo khe nung bo apps no registration ma khe nai, registration khe brekhe hing khe poila wo nung apps open khe hing khe no mobile number khe no nini registration ong thanng nai. Abo ni pore khe KYC, KYC khe brekhe hing khe KYC khe nini Aadhaar card, Aadhaar card nini mobile number bai link ong ni nang nai. Hing khe mobile number bai nang link ong ya khong khe, aini description no tre keha video tong ou, mobile number bai nini Aadhaar card bai khe link khe nai, abo nang nai mai ou, nai ni mchu khe, si ni mchu khe. So KYC khe pai pore khe nang bekhe loan mai yag nai hing khe friends, nai di ro wo. Aini loan nai di bo ang approve maimo tong ou already. Khe skang poila wo la ha ang 3000, 3000 la pai hing khe ang bo tro la ya khou bo, arpho approve le mai ha. So friends, bodei khe nung loan brekhe la nai hing khe poila wo nai di bo apps open paimo ni pore khe bodei khe open hing khe ro wo nai di refer and earn. Refer and earn no click khe di friends. Refer and earn no click khe paimo ni pore khe nini tre keha next page open ong nai. So next page wo khe nai di ro earn cash, earn cash wo click khe hing khe nung ro wo bodei khe keha nini interface open ong nai, apai khe nung ro send money pho khe mai ou, add money pho khe mai ou, nung ro jodi se recharge rao khe hing khe nung ro add khe ye nini, nung bo apps ni through recharge khe ye income khe mai ou. So abo ang pore wo next video snam nai. So loan brekhe la nai hing khe ro nai di borrow money friends, nang no ruh na borrow money, borrow money wo click khe di, borrow money click khe hing khe nini ro wo loan apply khe mani keha option phai nai, aini khe already apply khe phaimo ni pore khe bodei khe phai tong se. Hing khe nini keha option phai thanng nai, loan apply khe phaimo ni pore khe nini sa basic details ma ri nai, details ri pai hing khe nini bank details ma ri nai, bank details ri paimo ni pore khe nini bekhe ong nai hing khe friends, ei bodei khe ong ye thanng nai. Bodei khe nini bo interface open ong thanng nai. Hing khe abo pai khe nung ro disburse loan ro click khe ri hing khe no nai di friends, nung bo total to 5700 something mai ou, arpho nini ro GST charge bai processing charge tang ye nung asuh nini bank account no receive ong nai. Hing khe nung bo loan no brekhe sukhouh nai hing khe nung bo two installment, mane 2 month bai nung bo apps no sukhouh mai ou, poila installment khe bo, hing khe second installment khe bo. Nung bodei khe bo loans no sukhouh ye pai ri mai ou, la paimo ni pore, hing khe nung la pai ye sukhouh ha hing khe time to time nung su ha hing khe nini bo credit score tre pho bare nai. Mane nung 5000 ma hai le kinto, nung 5000 ma hai khe next wo khe nung 6000, 7000 rao pho no mai mai ou. So bodei khe chung 50,000 jora bo apps ni through wo loan la mai ou. So nung loan la ni hing khe, tola wo ro wo click khe di, disburse loan no, lo click khe hing khe nini bank account thik de tong nai di, abo pai khe ro nai di receive money, receive money wo click khe hing khe friends, nung loge loge no nini bank account no hah ye thanngphai ou. Ang already skang la paimo se, hing khe ang to le nang ya khou, nang ya bo ang nang no la ye phnuh si ya. Arphuh no nang la ni hing khe ro click khe, receive money wo click khe hing khe no, 1 minute ni bsing yo nini rang bank account no hah ye thanngphai ou. So friends, bodei khe nung ro wo income, sorry, recharge khe income pho khe mai ou, plus nung loan pho la nai hing khe la mai ou. Hing khe tre keha friends, nung ro extra income khe ni chu khe ro refer and earn no click khe di, refer and earn no click khe hing khe, nai di friends, nung jodi se nini link ni through jodi keha join ong hing khe, nung ro nai di refer and earn nung extra income khe mai ou 5% commission, nung ro nini keha suh nini link bai nung WhatsApp group, Facebook group boro link ri ri mai ou, abo link ni through wo nung jodi se share khe hing khe, keha suh recharge khe hing khe ba keha suh nini through dei ba nini link ni through dei keha suh download khe ye loan rao la hing khe nung ro 5% extra bini thini income mai nai. Bung je kunu time wo la hing khe abo time wo no nung bar bar bini thini income mai ye tongnai. So bodei khe nung bo friend, aro bo apps bai nung income generate khe mai ou. So ang next video wo sanai nang jodi se request khe hing khe brekhe income khe nai income plan rao nang sini mchu khe ang next video wo sanai, nang message khe di comment box wo video jodi snam nai hing khe. So bodei khe nung bo apps ni through dei loan lamai ou. So nang description box wo thanng ye download khe di, aro ang link rimo tong ou. Aro download khe ye nang bo apps no download khe ye bo loan no nang try khe di. Nrao jodi se loan nang yag khe. So tini video le asuh jora no friend. So friends, I hope nrao joto no jipai khna hing ye ang ma choung ou. Nrao jodi se emergency loan nang khe bo apps ni through nang loan lamai ou, hing khe mchi ya khe comment box wo comment khe sa di, hing khe channel no pho subscribe khe tong di, bodei khe tre buskang wo video naima panda wo. So tini jora asuh no, joto no khakchang ha.